Prangsi nanti akai tu hai karo baju no kasi kini itu laga nanti ame kani akai pi gelai lo itu kar girong saramai pen ciklojon homlon itu ba TSC silet tepat doje fan itu diklaim pon laso kita sekato kabe media pengurusan atau kalau kandang long alat apa hutan kali itu alat stame kesi sibet pen cepat doji masuk ke cutting room masuk alam pangdaki fansi ini jadi tu nanti main di kalau kasih itu lah kali long saramai pen arong tin matang ke kesi aru tumhan stame jadi tumhang pondo chungki je than pondo isi vet je dei phan pinang an patang te ka chikroi siang lo ang parta ang tan gitu KSA district KSA KSA tu sisteme lamchak lapen ke lidak na pilo isi vet ke dei phan lapen thu karbang long itu college union budi tu sisteme lidak na pilo sivet ke dua fan kacikran tet na tibuno lapen ang parta kargyang long along TSA dan regional committee tum padang te district committee tum stane no nama auragat pen lapen hamben tum stane isi vet ke dua fan langsung stane kacikran ang tet dulu lapen ke meeting ta durap lini nasi non kiwangji tarik thong kep rai si jakong atiklu dak difu along sini tum lang tum han jipapon patik lo nasi la thong kep rai si arni hampang song atang te la kes e report istame isi khe phan ke matha pon pura kedam tang analam chok chok che tile ke lele la an che warsi puthot ning chirui pen karbia phan kirai komji pate karbia khe mo bung lasu matha pon ra alang itum aning plat et pen la kaching room long chiwang peti phansi ini rangki mai pestame ni tu juni pon la penang par same la soke se ka ching room along stame nili tum arong tin pestame rida en pon bom lo ke sivet ke dui phan kachikoi ang thek pura e tum ari de ngok pinang nang le lo lang parta thek se re se tu tok bang phi la pen ke thegeri abang pi atu mas tame kesi ching room sivet nangji ku kachikoy ang text tame nile tum phan apa jolo lasi nomu ke wangji thong ke rai siar ni tame rofo SA central committee tu tame nile tum ke chohang ateng pen ke pha te karbia khai karbia rak isia kimang lapen ke sibet ke dui phan ku ke matha pen paswar di pen alang sem tame ke bang jilang jakhong tarik thong ke bai siar ni alang sem tame la committee central committee angbong chingwai et chingsai et pen akimi asaiwan pen la kaching room long nang chi tu ding phan ke bai phasi alang tu ta yang ke anglo ben ni tum chuni pon lo la pen ha so ni stame misen me et pen in sam jin pen la so ka ching room chuni phan la so ar di arna me jumi tame itu maka do he long pon ji ku matha pen si atu ke phan ta chuni pon lo la si ni lan than pon si rip check jalo ini
hiltum karbirong sara mai himpen serang kia mai copai lo isol mangke mo hajong presiden karbirong sara mai presiden mate mai pu himpen ninggi ninggi lo je non karbia kisung karbera ra kisung mate lori rong para kisung tabang so ke pa jok je phan KSA mate karbilo char ya song asan chom do krai tabang su aputha isan chom isivet ki duji lapen ke kai akisung pa jogji po panpen ini da bangso isi terang ke ame papon lo lapen isi bang ke lah lo nilitum aju ding klui pen ajak ding klui pen ngaje song kari bidong sara tu makisung rong ro makisung lapen ke ini jang re po pumpo ngoto makisung ke pa jogji pan po nilitum tenangan ke song mo mang bom lo lapen non Kaviang long Autonomous Council CM ta nilitum hanang cicak lo je nilitum makisung ke boy doan sedai mana nilitum makemang nilitum itu nilitum makace song aputa kita me alang linang pen di pon pu si alang tu nang cicak lo laben ke non alang li klem pon bom lo laben kicun jiang deng lo sila bang so kicun ji dok dok ahut bang pa hampang asong kusita bang pa political organization mate ratcharia song sita mela bang laso aputak lo nilito panang kam kidun dira nilitum joy ke jagan bela bangso aputak ke pachun bonje pan nilitum pan tuar nang tegdunang ji kali kudo tang nilitum bangso che song bom ning kam proxy nilitum ba che song bom bangso non chunji dok dok hujong sin kam kidun budo te nilitum karbirong sara mai hin besita me nilitum akaprek ang deng sita me nilitum deng ponong kok tai la sila bangso aputak ang nilitum ratcharia song pen jenglok hampang asong kita mila bangso ang deng long nang hamke dun de dia pansin ni dun kini la bangso herang kia mai pen chuling ri pondo hampang asong pen kia racha de song kanita